Maria. Ji, haus dak, Ji? Ah, samo, haus. 5.000 aja, eh. Nah, itu dio. Ayo. Dak, Mang, biaso, Mang, kan cuma jeruk bae. Beli jeruk deh. Berapo sekilo, Mang? Mang, jeruk sekilo berapo? 60. Woi, mahal ni, Mang. Mahal, Mang. Jeruk mano ni? Ini jeruk Medan. Ya. Amen nak murah, beli dewek di Medan sano. Nah, ongkos nak ke Medan berapo? Nah, ini dio. Jawa, Baci. Hargo 60 kau sokongan 10.000. Cek, biaso, Cek. Khusus Semarang. Ganti kau, kau. Tahu. Ah, kau ni dak modal nian, modal nian. Kantong, Mang. Kantong, Mang. Ambek dewek, Ji. Nuru galo, galo. Kito. Nah, milih lah. Mang, pilih ke yang bagus, Mang. Dak ngerti kami, Mang. Apo? Pilih ke mano yang manis? Pilih lah dewek. Iyo. Aku dak tahu yang mano yang manis, yang mano yang masam. Pilih dewek. Iyo. Pilih dewek, iyo, iyo. Iyo, ini. Oh, ini tanyo ni nak mati. Ini tanyo nak, mano nak jualan apo nak ini? Sini sibuk main HP itulah. Aduh, ini agek mobil mama ini kuobok-obok nian agek nian, kesel aku dari tadi. Nah, Mang, timbang lah, Mang. Timbang lah, Mang. Ini timbangan. Timbang dewek. Woi, lah besak kalu kamu tu pacak nyingok timbangan sekilo api dak? Tapi kamu tu butuh aksara. Nah, nah, ah, sudah. Kurang. Saro. Kurang, kurang. Kurang kamu tu. Kurang. Lebih pula, Ji. Serba nak wong ini. Nah, Mang, pas, Mang, eh. Nah, pas. Ah, pas, Mang. Lah. Yang galak maling daging. Kagek mayat kena gantung. Kebet dulu, kebet dulu, kebet dulu. Oh ya, ada tangan kebet lah dewek. Dah, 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 aku yang ngebet itu. Ngebet dewek. Ya, Mamang ni nak mano jualan? Tadi pertamo nanyo. Kita milih dewek. Yang manis yang cak mano dak tahu. Dak tahu. Disuruh milih dewek. Terus ini kantong kan mbek dewek. Iyo. Nimbang, nimbang dewek. Ini ngebet nak ngebet dewek. Wah. Dia nak berjualan apo dia ni? Di mano-mano yang namonyo pembeli itu adalah rajo. Eh, bepikir bae utak kau itu, eh. Idak katik cerito jo rajo meli dewek jeruk sekilo pulo. Dung, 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 dung. Dung, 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 dung. Awak rakyat ngaku rajo.